Agrupación Sol de Valle, jupanakaw k'uchirt'arakstani, jupanakaw purt'anipxaraki khaysa provincia Camacho uksa tuqita, comunidad Chiñisco uksa tuqitwa purt'anipxi, y hasta jupanakaw k'uchirt'aystani, El día que me vaya sasina, ukatsti hasta juk'ampi k'uchirt'awinakaw k'uchirt'aystani, ukhamaxa mä t'axirt'awimpi katuqt'apxañäni. Ukhamakiwa kullaka, antes, muy buenas tardes, jilata Juana, jilata Freddy, ukhamaraki taqpacha público, akankapas, ¿no? Ukhamaraki mä arunta jach'a phumantawi purt'añäni de parte de agrupación Sol del Valle, ¿no? Y siempre Sol del Valle, taqiw jankaski, ¿no? Taqi kast música toca, ni mä kast música toca, salay, nacional, música peruana también toca, ¿no? Con arpa toca. Guaycheños también toca, como somos de provincia Camacho, ¿no? Ajá. Siempre estamos, y los que khitinakatixa gusta música awst'anipxitan anchitawa mä teléfono número, jupanakaru apayañäni, taqpacha, khitinakatixa Radio San Gabriel escucha, ist'apki jupanakaru mä jach'a qhumanta purt'añäni, ukhamaraki khaysa Argentina, Brasil, Chile, uksana familiaranaka, ¿no? Akapxi familia Valero, jupanakar purt'añäni, de parte de agrupación Sol del Valle, ukhamaraki khaysa distrito T'isisa sata, ¿no? Kawkhatix nanakax jutapxta, ukax, ¿no? Jichha aka La Paz markan ukat qamataxi. Comunidad Chiñisco, ukasti. Sí, uka mayakiw, ¿no? Entonces, ukat ya. Ukax uskt'ata, y agrupación Sol del Valle siempre está, pues, en todo acontecimiento, en irpaqas, todo, todo, ¿no? Ña, qawqha maras saratxaptax jilata. Aka jichhawa, aka wawanakampiki tukt'ataki, aka mä phisqa marakiski, ¿no? Entonces, nayrax yaqha gruponakan tukt'atan, ¿no? Entonces, jichhaxa puro familia es, jichhaxa taqi familiaki, ¿no? Entonces, ukatwa taqpacha jilanakaru, radio ist'irinakar purt'añäni, mä jach'a qhumanta de parte de la agrupación Sol del Valle. Mayanxa purt'antax yaqha kast tipo musicampirakiw, ¿no? Hay veces aburrisirakiw, ¿no? Mä kastkamaki. 2025 vamos a estar con chicha también, vamos a llegar también, ¿no? Siempre cambiamos música. Ancha jichhawa taqpacha, akan kullakanakaru arumt'añäni, nayra tukart'äwina Clavelito vamos a cantar, ¿ya? Ya. K'uchirt'asipxäta taqini. Amt'a mä recuerdonipxiwa, ¿no? Jilïr jilatanaka, jilïr kullakanakaxa, recuerdonipxi Clavelito. Uka musicanaka, ¿no? Thuqt'apxätaw, señor. Estoy llorando amargamente. Hoy estoy aquí. Amt'asipxi, ¿no? Nayra munasirinakat amt'asipxi, ¿no? Uk sañäni, jilatas, kullakas, mä jallalla jumanakataki, ukhamaraki aka Radio San Gabriel, mä jallall puriyañäni. Jumanakasti purt'apxaraktay aka matrimonios, bautizos, cumpleaños, rutucha, ukanakarus, ¿no? Taqiru, taqiru, jichhaxa, jichha jayp'uxa aka pachpa sinkata, ¿no? Mä bautizo ukaru sarapkä jichhaxa. Maya sábado ya total full estamos, ¿no? En Alto Lima, en todo lado va a estar. El licenciamiento va a ser, entonces, agenda ya. Phuqhantata. Phuqhantata, phuqhantata, kullaka. Lunes a viernes ukax sarapxarakchi, ¿no? Ukax sarasip, sarasip, kullaka. Ajá. Ukhamatxa chaninakasti iraqt'atakiraki. Iraqt'atak Radio San Gabriel ist'antanixa más barato cobramos. Yapa más ahí, hermana. Yapita más. Kun askis jilat kullakanaka, agrupación Sol de Valle, khitisa ukaru contratasimunapta, nanaka maya maya. Purt'apxta matrimonios, bautizos, saqaya rutuchas, cumpleaños, cabo de años, ukanakarusa. Ukatxa Radio San Gabrielita ist'ismaxay, sasin ukax chanis iraqt'at yapan kunaniw, sasin qhanañcht'araki. Ukatakisti kawknir jakhuwirus jawsant'anipxaristama jilata Mauricio. 742 60 173. Waliki, ukhamatwa yasta ñamt'ayarakstu, 772 60, katsti 17 3, ukaru jawsant'anipxäta, yasta uka taypitwa contratos ukanakampista sarant'añäni, yasta kunurukipan sasaya, saqaya lunesapan, martesapan, iguala purt'asnipkä, sasinwa qhanañcht'arak wali aski ukax jilata, ukhamasti jichhasti kawknir k'uchirt'äwimpi sarant'añäni jilata Mauricio. Mä recuerdo, ¿no? Taqpacha jilïr jilatanaka, kullakanakata Clavelito, ¿no? Clavelito. Asipxani, ¿no? Nayra musicanaka, ¿no? Kullaka, ¿no? Nayra munirinakapat. Munirinakat amt'asipxani. Nayra munirinakat amt'asipxani. Thuqunt'apxätaw sañäni público. A ver, thuqunt'apxätaw sañäni, khitit thuqunt'kanixa, uka jawsanipxitanxa, entonces más bajo va a ser el contrato, ¿no? Vale. Ukham anchita thuquntañäni jilata, jumankiw sarant'askañäni, ukhamasti Clavelito, Clavelito, ukampi k'uchirt'ayarakstani, ukatxa yasta munisirinakatsa amt'ayarakstani, sasin sasa qhanañcht'araki. Ukhamakisti mä t'axirt'äwimpi katuqt'apxañäni jilata. Muchísimas gracias. Hasta grupo, kuna sutinis, kullaka Juana? Agrupación Sol del Valle. Walik, walik, sí. ¿Por qué no? Kunjamas, a ver, jallint'äwinakax, kullakita. Sale el sol, siguen tomando. Khitiris ukham jallallt'awayt, kullaka? Hermano, jumarupini, hermano. Narupini. Dedict'awisma, hermano. Ay, waliki, yuspar, kullakita. Waliki, jilata, y hermana Juana, aka provincia Camacho uksata, ¿no? Hermana Juanarus ukhamarak dedict'awayta, hermano. Aka ujan jilatanakasan, uka kullakax niya qawqpin chuym lunthatawaychi, kullaka chuyma lunthataw sasin, kunjamas, kullaka, ukhamapunïtat, janicha? Ukhamapuniw, jilata, chuym lunthat'askapunta, hermano. Khitiris lunthatawayta? Ah, uka acordeón q'ipt'ataru. Ukaru. Walik, walik. A ver, jilata. Kunjam chuym lunthatawaytam, kullakita q'alpin lunthatawayt sistamwa. Ah, jilata Freddy, antes, mä jallalla, ¿no? Jumataki mä jallalla, jilata Freddy. Facilak, ¿no? Lunthatawayt, ¿no? Más bien, naya lunthatawayt. Ah, jumay luntha, k'arispacha, ¿no? Ah, k'arisi, k'arisi, ¿no? Y instrumento tukt'asa, acordeón, charang tukt'asa, guitarra tukt'asa, juma lunthatawayt, ¿no? Facilak. Kawkhans lunthatawayta? No, jupapachaki, facilaki. Kawkhans lunthatawayta? Ch'ankama qurumkatani, ¿no? Ajá. Ch'ankama uru qurumkatani, jayku. Jayku. Kawkhitanraks lunthatawaytasti? Yapu taypina, qullu iramana. Ay, thakina, thakina. Thakina. Provincia Pacajes, uksat. Ya. Ajá. Ah, uka thak makiptasis, amtasipachatay, ¿no? Akanxay nay juma lunthat'awaysma, sasi, ¿no? Ay, ukhamaw, jilata Freddy, taqi mayniw mä historia utjistu, ¿no? Y, pero ukhamaw, jilata. Muchas gracias. Walik jumanakaxa katuqt'apxista aka Radio San Gabrielan, mayampinsa mä jach'a qhumanta jumataki, jilata Freddy. Walik, walik, jay ukawa, jilat kullakanak. Waynakasin lisux, lisukipunïtanay, ¿no? Tawaqükisinsa, waynakasinsa, ¿no? Jay ukhamaw, jilat. Janich ukhamak, a ver, jilat, aka waynucha akankas, kamisaki. Walikistati? Chino, chino japonés, ¿no? ¿Cómo estás, hermano? Bienvenido al programa. Está bien, no, sí. ¿Sí? ¿Estás estudiando o no estás estudiando? Estoy estudiando. ¿Dónde estás estudiando? En el colegio Jardines. Jardines. Sí, en Ventilla queda. En Ventilla queda. Ah, ya. ¿Y cómo te ha ido año pasado? Bien nomás. Ahora este año, ¿cómo están las perspectivas? ¿Cómo te estás preparando? Ah, leyendo libros, todo eso. ¿Sí? Sí. No, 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 date cuenta que no están tus papás, tus hermanos, nadie. Solito, ¿cómo, a ver, en el cuarto, cómo gritas? Ay, asxariw, asxariw. Janiw asxarata, no hay que tener miedo, ¿no? Como con tus amigos haces jovial, hablas, ¿no ve? Igualito, a ver, hermano, tú no tienes miedo, ¿no ve? Primeramente, muy buenos días al hermano Freddy y a la hermana Juana. Juana. Y saludar, pues, al que nos están viendo, al público, claro, en el que nos apoyen, al grupo Sol de Valle, ¿no? Hay una cholita que dice que me dedica un temita. ¿Puedes dedicarle? Sí, se puede dedicarse. No, no le mires a tu papá, vos, pues, vos. Date cuenta que no está tu papá, nada. ¿No? Sí se puede dedicar, pero con el grupo siempre, ¿no? Claro. Eso. No, vas a decir a tu papá también, a tu mamá, ¿no? Mamita, vamos a cantar este temita, así, ¿ya? Ya está, Héctor. ¿Qué temita? Vamos a tocar unos huaycheños, Dos años y medio. Dos años y medio. Acá es poco, ¿no ve? Sí, acá no es poco, no es poco, pues. Ay, ¿tu nombre? Peter. Peter. Sí. Peter. Ah, qué bien, qué bien, hermano. Sigue adelante, hermano. ¿Ya qué tiempo ya estás tocando la guitarra? Toco desde mis 5 años. Desde 5 años, de cuando era pequeño, desde ahí. Solo desde pequeño te estabas rascando lo que es las costillas, ¿no ve? Sí, eso sí, después ya, de ahí he aprendido a tocar la guitarra. Ah, eso, eso. Jay ukhamaw, jilat kullakanaka, kunatixa. Jay ukawa, awk taykaxa músicos jay ukhamapxi, wawanakaxa Jay ukaru ichuntawayapxixa, ¿no? Jay ukat yatiqt'asiwayapxi, ¿janichu ukhama, jilata Martín? Jisapuni uksa tuqin, jisasin uksa tuqin. ¿No ven, Nelly? Ahí estamos. Ahora sí. 2 años y medio, kullakita. Sí, vamos a cantar, vamos a dedicar. Sí, uka jayllant'awi, hermano. Taqpacha Waychu markan jakasipki jilat kullakanakaru. Arunt'awayñän anchhit urasan Radio San Gabriel ist'asippachaw, ukakipkaraki kawkitixa aka provincia Camacho, uka uñkatas Perú markansa ist'apxiwa. Ñawa jupanaka qillqant'anipxi. Sí, hermano, ukhama arunt'awiyawa provincia Camacho, provincia Pacajes y exterior markarus arunt'awiyawa Argentina, Brasil y Chile. Taqi markanakaw ist'aski anchhicha Radio San Gabriel y Perú también arunt'ataski, hermano. Familia Olvea anchhita ist'asippachaw Perú markana, en Moho. En Moho. Ay, Moho, Sandia, jay uksa tuqin, ¿no ve? Sí, hermano, uksan ist'asippacha y mä qhumant'awi apt'awañäni aka Perú markaru, hermano. Walik, walik. A ver, kullakitcha, yaqhipanaka sapacha aka mayni jilata saskanayaxa, uka tamampi thuqunt'iris, ch'iqar kupir muyunt'iris, jakhuwinakasti. Jakhuwinakaxa 7:42. Chuy, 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 kullakita. Anchhiticha lápiz apsusisipacha, cuaderno qillqant'añata. Jichhakuch amt'awiñäni. Ya, hermano, y 742 60 173. Ukaw jakhuwixa, ukaru jawsant'aniptan, hermano. Mayam, mayam amt'awiñäni. 742 60 173, hermano. 173. Sí, hermano. Jay ukar jawsant'apxam. Agrupación Sol de Valle. Sol del Valle, jay jupanakampi kusist'apxäta. Chuyma qhana, jupanakax janiw aka waychiñitu, jay ukakit jallint'apkiti, jan ukaxa kunayman jallint'äwinak, el repertorio es amplio, ¿no? Jilat kullaka, ist'asiptat, jay ukay. Khitinakati anchhit urasan jachapxixa, lart'ayipxi, ¿no? Lart'ayapxi, ña jawsantaniptam, ya ves, ña jawsantanip, contrato, contrato, jilat papel apasiniwaytaw contratotak, ¿no? Rixunt'añatak, jay ukham. Jichhaxa, lart'apki jupanakaru jachaqt'ayapxi, ¿no ve, jilata? Ese, sí, akan kaskiw walja jilatanakaw. Kullakanakas ukakipkarak, walipuni hasta thuqunt'awayapxi. Mayni kullakan ñamas Charaña markat jutawayatanaxa. Jisa, Charaña markata. Ukanxa walipuni thayaxsi, jichhaxa jalluw purxat'as. Jilat kullakanak, khaysa provincia Pacajes, jay uksa tuqin arunt'ataptaw thiyapata, thiyapata, wali munasiña chuymampi, kunati uksa tuqinxa Radio San Gabriel full, jay ukhama, sintonía total, jay ukhama. Jichhakucha yuspart'awayñäni jilat kullakanaka, jupanaka jallint'äwinakampiw sarant'awayxapxani. Jumanakaw jilatanak thuqunt'apxarakita, ¿no? Uka sillanakatxa, hasta uka chicle lip'iqt'ayasipxätay, ¿no? Ukatrak silla q'ipt'ata, hasta thuqunt'apxarakis, janiy askïkaspat, ¿no? Walik, walik. Jichhakucha, t'axllit'apxañäni, yuspart'awañäni, agrupación Sol del Valle, jupanakaru jilat kullakanaka. Adelante, hermano. 2 años y medio, antes es poco. Ayqari sasin. Waliki, yuspart'awayaptaw, tawa jilat kullakanaka thuqt'asiwayta. Waliki kullakita, qharun jalanikiwayatay thuqt'asirixa, ukakiwa jallint'irisa. Jalaniskawa, hermano, janiw jichhakikiti, mä qhipanakan purt'anitaskani, hermano. ¿No? Waliki, taqpacha Teresitanakaru, jay ukhamata jallt'awinakasa, yasta, chuyma qhanart'awinaka purt'ayataraki jilat kullakanaka.